Cristina Bollini, l'italio, parolo sanni per la flag della prelegantoi, cai, di povas paroli, cai, montri, condividi, compartigli l'ecrano un po' poco. Chi compartigli l'ecrano? Premo la buttono... Ahmad, vi ne ricevi se mi andosieron? Mi devas vidi... Ierau mi devas... senda salvi. Buone, mi ricarda stion. Ne, laŭŝajne hieraŭ ne. Ne. La lasta mesaĝo estis en februaro de vi laŭ la retpoŝtadreso de vi. Vidu, se vi volas kundividi ekranon, sufiĉas malfermi vian dosieron, kiun vi volas montri, kaj poste en Zoom premi butonon meze malsupre. Ĉu vi estas en komputilo aŭ telefono? Non è in komputilo. Bonege, do meze malsupre estas verda butono share screen, kundividi ekranon. Jes, bonege. Nun vi ni vidas. Tu vi vidas? Yes, tre bone. Beh. Ege bone, bon vole comenzu. Ege bone. Do, mi comencis de laborto vexillologio, kio estas flago scienzo. No, devenas de la cunigo de laborto il logos kai vexillum. Logos estas greca vorto, vexillum estas latina vorto. Tu mi pensis che facte flago estas parolantai simboloi. Do, ni comenzus per la quin legge de vexillologio. Mi pensas che ci tie estas multa da prelegando e che avas diversa in flago. Ciu via flago estai simplai? Ahmad, vi estas iranano? Yes. Via flago estas simpla? Yes, ci havas tri coloroin, horizontalain tri coloroin. No. Via flago estas simpla. Havas ancau simboloin en via flago. Yes. Havas du au tri coloroin. Sed via flago uzu literoin. En via flago estas literoin. Yes, estas iu vorto, yes. Mi bedauras, via flago ne sekvas la quin legoi de vexillologio. Bone, bone. No. Ho vi conas la flagoi de prelegantoi? Io estas flago de Cinio, estas prelegando de Cinio, no? No. Flago de Cinio nomigas ruggia flago con vin steloi. Estas oficializita la unuan octobro 1949 fare de Mao Zedong. Unua foie Mao Zedong isis sul placo Tiananmen la flago, la nova flago de Cinio. Vi vidas che estis ruggia drapo, sur ciu en cantono, vidas quin flava in steloin. Oni diras che la ruggia, coloro ruggia, representas la revolution. Tamen, flavo estis selectita por evidentigi steloin. Steloi representas la comunista Cina partio, la grande stelo, pardon,
La malgranda estelo, l'aula autoro della disegno, signifas laboristoi, camparanoi, studentoi. Cai. Oni diras che la plei granda stata, satata flago de Mao, ne estis tiu flago, chiu vini pidas nur. Estis ruggia tuco con flava esteloi, cai uno strio. A statau la kvar plima grande esteloi, chiu simbolas la partion crai, cai la riveron, la flavan riveron. Finfine tamen la pleis donita disegno estis tio, chi unipovas vidi odiau. Mi esperas che el vi estas cinai prelegantoi, che mi pensas che diras la vero. Cune? Yes, ni havas facte. Odiau ni havas Arcon, professoron Arco el Cinio, che si prelegos por ni. Oh, bene. Ni conas Alessandra, conas citiu flago? Yes. Alessandra conas flago de Italio, uzita ec de la junio 1946. Clare ni vidas che flago de Italio estas inspirita de Francio. Ciam la Cispadana Respublico decretis che la flago con tri verticale strioi verde, blanco, rugio estos la simbolo della renuiginta Italio. La coloro estas tiui usitai della Lombardia regiono, cae rilatas alla brazono della comunumo de Milano, chiuavas rugia cruzzo sur branca fono, cae alla uniformoi della Milana Civita Guardio. La tricoloro estas ec de la dudecvara marto 1947, pardon, estas nia nazia flago. Alia preleganto mi pensis che estas de Litovio. Litovio post la disigo del usuio, Litovio reutiligis standardon con orizzontale i bendoi, flava, verda e rugia. Una foglia utilizzita ec della iaro 1891. Flavo simbolas sunon, lumon cai lagrenon. La verdo representas la erbon cai l'arbaron della landoi, sed estas tradizie coloro ed espero, fatte mia flago estas verda. Rugio, chi è la lieleandoi, memorigian sanguin el versitai dum bataloi. No, la standardoi de la mezepoca il regno de Litovio estas rugiai. Malia prelegantoi estas Madagascaro. Flago de Madagascaro, usata ec de la 1958, du iaro iantau sendependigno de Francio. Flago de Madagascar avas tricoloroin. Io sul chi unipovas vidi la historion della landoi. Fakte rugio cae blanco estis la tradizia e coloroi de regno de Madagascaro, utilizitai della lasta suvereno della dinastia Merina, la regino Rana Valona la Tria. Shainas che citiu i coloroi representas la etnae originoi della malgascia popolo. Verdes representos popoloi Betzimisaraca cae Ova. Mi esperas che inter vi estas madagascaranoi chiu povas diri al mi chiu pronunzas la parolo Betzimisaraca chiu minescias. Ni abas alia preleganto de Pollando estas tre facila flago. Blanco simbolo spazio cae espero, rugio estas
coloro del socialismo, sed estas e la heraldica i coloro de la regio, de Pollando cae de Litovio. Oni diras che la coloroi devenas laula una heraldica tradizio de Pollandoi. Ruggio estis anca simbolo de fairo, cae de curaggio, cae de bataloi. Amas ancao prelegantoi de Britio, quio nomas, flagos nomas nomigas Union Jack au Union Flag. Adottida della regio Giorgio, la triata dell'argomento de Cruzoi, quio identigas la patronoi de Anglio, Scotlando cae Irlando, respettive esta Santa Giorgio, Andreo, cai Patrizio. En la iaro 1600 la regno de Scotlando cai Anglio unuigis cai adoptis flagon cio cunigis blancan cruzon de Santa Andreo cun la cruzo de Santa Giorgio. Oni aldonis ancao blanca rando por disigi la du coloroi. Do la cunigo de citiu coloroi creis la nuna flago de Britio. Odiau, Union Jack estas la nuna flago uzita sur ciui kvin continentoi en la sama tempo. Ni povas vidin la flago de Britio en la cantono de prescau ciui flagoi della Brita Independenzoi, cae dell'antiquei colonoi. Chiu estas en la quin continentoi. Do, Britio havas citiu particolare. Ni havas ancao la Congo Democrata Respublico. La flago mem simbolas la lumo de nova civilizo por la tuta Africo. Post la defalo della regimo de Bobuto, Congo, che antaue nomigias Zaire, adoptis flagon sul kiel blua fono, oni povas vidi rugian diagonalan strion, borderita per oro, chiu rememoras la superado della lando mem, du la colonia periodo. Orita stelo simbolas lumon de civilizo, chiu brilas tra le tenebroi de Africo, cae contribuas solvi la problemoi della continento mem. Iam Congo Democrata Respubblico estis Zairo, estis uzita un flago con verda stofo con un flavadisco e la centro, su chiu ogni povas vidi una mano tenanta torzon. Alia flago estas flago de Rumanio, chiu cunigas coloroi de Transilvanio, Valachio, cae Moldavo, cae anticlai historiai coloroi della tri regionoi de Rumanio. Anche por citiu flago la disegno si basigia sul franca tricoloro, sed ec de en la centra strio estis ornamita de tempo al tempo cun la stata e blazono e cui chiu reflectigis la registaro de la lando mem. Post la defalo della comunista regimo, blazono estis definitive forigita. Oni diras che d'un citiu periodo oni povas vidi flago cun truo en la centro. Char l'omoi trancis de la flago la blazono mem. Pro tio nun restas non resta snur la tricoloro. Alia il flago de niei preleganto è il flago de Senegalo. Ancao sul tiu flago ogni povas vidi la tri coloroi, la tri africa di coloroi, quindi verdo, blavo, cae rugio. Cae simbolas naturo,
minejoi kai sango. La kvinpinta stelo, kio anstataŭas stiligitan figuron troveblan sur la unua versiono de la flago, representas la malfermitezon de la lando al kvin kontinentoj. Alia prelegantoj estas de Hispanio kaj ni povas vidi la koloroj de Kastilio kaj Aragonio, estas tradiciaj koloroj de Hispanio. Estas la koloroj ankaŭ de la mara insigno de la hispana regno de Carlo V, de Carolo la Quina dum la jaro 1700. Kaj devenis oficialan flago de Isabella la Duan. Sur la centra bendo dum tri jarcentoj alternas malsamaj simboloj. La nuna ŝtata blazono enmetita sur la flava bendo estas kvar partia sildo, kie vidiĝas la insigno de Kastilio, Leono, Aragono kaj de Navaro. En la suba parto estis granato, simbolo de Granada, cae mezze la blua sildo entenas tri ora in lilion, quiu simbolas la Bourbona in familion. Carolo la Quina enmetis ancau la Hercula in colonion, cun la devizo plus ultra, en la latina lingua, por simboli sia bastan imperion. Ni havas ancau preleganto de Svislando, la coloroi della Santa Romana Germana Imperio. Svislando havas estas unu e la tri flagoi quiu ne estas rectangulai. No, Svislando estas quadrato. La coloroi rugio e blanco estis usatai ec della iaro 1300 cae devenas della Santa Romana Germana Imperio. Fatte, shainas che Blanca Cruzo esti suzita e dum la batalo de Laupen fare della soldatoi chie reconsigno, char l'aula cronicoi della epoco, la liberezzo della lando devus esti por ili tiel santa chie la liberezzo della santa lando. Ni abas ancao preleganto de Ucrainio. Io estas la lando detruita fare della milito. Ucrainio usas sul citiu flago la colori bluo cai flavo, quiu simbolas cielo cai greno, la maturan greno, la coloroi devenas della mezzepoca insigno de la tridec iarcento usita della Princelando batalanto e contrao la Mongola invado. L'azzurro cae flavo oni dira sesti la coloroi de nazia ero Bogdan Cimelnik, chiu en la decsepa iarcento batalis contrao polai cae litovioi. Ai. Ni pensas che nia prelegando estas ne estas alia i prelegando de alia i landoi. Ĉu ne? Ĉu vi jam diris Germanion? Germania? Ne. Non volo. Estas preleganto de estis preleganto de Germanio, chiaro. Oh, Germanio mi ne havas mi ne scias che estas preleganto de Germanio. Do, germana e coloro e estas Slovenio, Anto. Slovenio. Allora no, mi ne abbas la flago, la slide de Germanio che è Slovenio, do mi povas diri al vi che Germanio estas
orizzontala tricoloro, nigra, rugia, oro. Tiu de venas estis usatai en la della Frey Corps de Barono von Lutoz. Nigro eras estis la cruzo della Teutona Ordeno, cai Carolo la Grande avas emblemo rugia, e la flava coloro estis en la standardoi imperiai de Malnova Germanio. Ne preparis la historia de Germanio, sed alia lango estis? Slovenio. Slovenio, Slovenio devenas de la coloroi de Russio, cai avas simbolo in la maldestra parto della flago, esta sildo cun con la monto triglav tricorno in la itala lingua. Mine scias la se mi memoras avas ancau tri steloi, tri flavai steloi, cai la rivero de la lando. Mi pensas? Yes, correct, correct. Indonesio, Indonesio. Indonesio avas estas egala, e sama alla flago de Pollando. Se mi memoras, sed mi ne memoras la chialo della coloroi. Mi pensas che estas anche o tradizia i coloroi, sed mi povas, mi sercis en mia libro, che diru al vi. Mi havas junulo nel Indonesio più clarigo, sconvolo. Oh! Tie. Bonvolu, si dice. Bonvolu! Saluton! Saluton! Mio nome è Aria de Indonesia. Oh. Signifo della Indonesia coloro sulla flago è stato venas de la antawa reglando de Majapahit. Cai fakte la coloro estis do estas estis dek strioi de blanca kai de ruja kai blanca. Okay, ruja. Yes, estis dek strioi de ruja kai blanca kai nun oni nur prenas du strioi de ruja kai blanca. Sed tio venas de la reglando pasinta reglando de Majapahit. Kiu comprenas la areon de ne tute la nuna Indonesio, sed preskaŭ la tutan Indonesio nun. Dankon! Cristina, pri origino de flagoj, kaj tio ke kiel ekestis la unua flago en la mondo, ĉu vi havas ion por kundividi kun ni, ĉar en persa literaturo estas io miteca afero, kiun oni diras. Se vi deziras, mi povas tion diri, kaj mi deziras aŭdi ankaŭ vian ideon pri tio. Dankon. Oni diras che la flago plei antigua estis flago de Danio. Yes. Oni diras che en la iaro 1219 estis batalo en Lindanitz, kiu nomizas, kiu nur estas Lindanitz, estas Tallinn, la urbo Tallinn. La cattolica regio Valdemaro la dua batalis contrao la paganai estonoi. Oni diras che matene antaula bataloi
ili vidis una blanca incruzon sulla rugia sulla cielo rugia pro la leviganta suno do pensis che ah mi vidas messaggio de dio kai kia dio questa se mia mia nova flago diras che danio ogni diras che la flago de danio estis uzita ec de 1219 kai estis la plei antiqua flago en la mondo. Sed en nia literaturo, en persa literaturo, mi havas iun libron verkitan antaŭ pli ol mil jaroj. Ĝi nomiĝas Shahname, kiu signifas la letero de ŝahoj, de reĝoj. Kaj tie Ferdowsi, ĝia poeto, diras ke kiam Kaveh la forĝisto volis revolucii kontraŭ la tirana regio de la tempo, li ekprenis sian ledan vestajon, antaŭ vestajon, forĝistan, kaj metis ĝin sur iu fera stango, kaj marŝis tra stratoj, kaj popoloj aliĝis al li, kaj ili iris kontraŭ Zahak, Ajidehako, kaj renversis lin. Ori en mia mitologio diras ke ekde tiam flago ekestis. Dankon. Me dia flago havas ankaŭ skribaĵojn sur kaj ne povas esti duonizita, korekte? Ankaŭ simila alla flago de Saud-Arabio. Yes. Porque havas la nomo de Allah, ni yes. Ne povas duonizi flago kaj ne povas yes. Nia flago havas longan historion en lasta jarcento havis multegajn formojn kaj tiu ĉi estas ekde la islama revolucio antaŭ tio ne havis vorton en ĝi. Dankon. Tu vi fias sur kiu flago estas ondoi? Ondoi. Devus esti iu haven lando. Slovena flago, diras Peter. Slovena. Ah? Slovena, yes, ma estis nur en la blazono. Sur kiu flago? Tu vi stias? Ah? No. Argentino la stessa, l'azzurra. Brita, Indoceana, territorio che ti è arrivato. Brita, Indoceana, territorio che ti è arrivato. Ennis, estis du flagoi, nur du flagoi pun ondoi. Oh. Okay. No, e tu vi scias ancao flagoi cun omai estagioi? Omai estagioi. Omoi cae viro cae virinoi. Trinidad cae Tobago? Trinidad cae Tobago, ne. Ne. Ai, facile. Estas tre mezzi, oh. Viro kai virinoi. Oh. La nuova sta Cariboi, cioè, Cariboi. Ne? Cariboi è ne sta salando. Ah, yes, do. Uno è là. Belizo, Montserrato kai Brita i virguli insuloi. Oni Oni diras che sulla flago de Brita e virgoli insulo estas Sancta Orsola, kiu tenas lanternon. Estas Sancta Orsola. No. Mi volas montru al vi la flago de Saudi Arabio. Con
mi traducas la scrivaggio con ne estas alia Dio krom Allah, kaj Maometo estas alia profeto. Dio, mi pensas che Amza povas correcti min se mi eraras en la traduco kaj nella Saudi Arabia estas unu el la flagoj kiu pli komplikaj. Vi vidas che yes, Hamza momente ne ĉeestas, tamen mi konfirmas che la traduco estas tute justa el la araba, kaj eble vi scias ke araba ne estas lingvo de Irano. Hamza estas iranano, tamen ni devas lerni araban kiel nian araba lingvo. Yes. No. Kiel vi konas latinan? Forse. Mi volas presenti al vi anche ci tiu flago kiu vi perché non funziona? Perché questa. Estas flago de Mozambico, estas la unua kaj sola flago sur kiu vi povas vidi moderna armilo. Vi vidas la Kalashnikov. Vi povas vidi che ci ti estas Kalashnikov, kiu estas la sam, che la unua flago kun kun ci tiu simbolo. No. Ciu vi scias ancau flago e cum mapo de la lando? Kosovo. Kosovo. Kosovo, Kosovo. One. Kai alia? Cipro. Kosovo kai kai Cipro estas la du flagoj sur kio oni povas vidi la lando mem. Jen la silueto de la insulo kai la silueto de la lando. Ĉu mi prezentas al vi ankaŭ la la du flagoj kiu havas ses koloroj sen emblemoj. Sud-Afriko kai Sud-Sudano. Sudafrico estas la flago de della African National Congress de fare de Nelson Mandela. No, se vi amas alie demand, no, ni povas fari ancau etan che questo. Etan voilà. Qui vidas flago de Norvegio, corrette? Sed mi presento al vi anche al flago de Indonesio, Pollando, Franzio, Finlando, Nederlando e Thailando. Un flago por 1, 2, 3, 4, 5, 6 disegni. Ciu vi havas demandoi? Multe flagoi ne congruas con la vin vin reguloi. Ciu ili tamen povas ekesti, ĉar multaj ne sekvas tiun vin reguloi. Simple la hispana flagon certe infano ne povas sekvi. Do estas Peter kiu diras ke multaj flagoj ne sekvas vien reguloin, ĉar ekzemple la hispanan flagon infano ne povas desegni. Vere, vere. Sed la tutaj flagoj estas signifaj flagoj. La kvin reguloj estas elektitaj nur por helpi tiui kiui devas crei novan flagon, sed ne estas devigantei reguloi. Flago de Italio sekvas la kvin reguloi della vexilologio. Nova lando en la mondo,
No, Peter, tu essas professor pri geografia, diras che Sud Sudano, tu essas la plej nova flago en la mondo, che estas tiu regulo in ĉar ĝi havas ses koloroj. Ses koloroj, kiel la flago de Sudafriko. Es tiu demando, demandigas min ke fakte tiu scienco pri flagoj estas subfako de kiu scienco, ĉu geografio, historio, politiko aŭ kio? Vexilologio. Yes, sed en kiu pli vasta fako de scienco ĝi lokiĝas, ĉu historio, geografio, politiko, ĉu? Oni diras geografio, aliaj diras ankaŭ politiko. Perché amas la duan dua signifoni. Mi pensas pri geografio. Bene che. Placas al mio anche era il dico che io estas la la scienza che io occupigas pri simboloi cai pildoi. Però estas alia scienzo che uno migas eraldico. Certo. Bene, ci estas alia i demandoi? Oh, yes, vuol. Chi ora flago e havas triangulon? Nita Cabalda volas ci, chi onda flago e havas triangulon? Triangulon sur la flago mem o au la flago estas triangula? Nepalo è sulla flago. Santa Lucia. Flago di Santa Lucia va tri trianguloi. Nur uno. Cubo avas triangulo. Kiel Cechio, sed estas en la itala lingua nomigas pergola. La disegno nomigas pergola. Mine fias la traduco en esperanto della parola pergola. Alessandra, pasmin. Pergola. En Esperanto estas pergola. Laubo. Sed estas la triangulo disegnita sur la flago estas nur la flago de Santa Lucia. Ĉu tiu ĉi signifo ne rilatiĝas al itala pergola? Io etnas uno flago con la diciamo così stampa. Ok, allora vi. Tio estas la uno flago con pergolo estas flago de Cechio. Cechio. Sed tio estas triangulo kai aperas ankaŭ sulla flago de Kubo kai ankaŭ su flago de Gibuto. Andiamo. Giordanio, che hai ce n'è un altro. Esta salia flago sed mi ne memoras. Il flago de Santa Lucia estas sta. Ci vuole a domando? Dum Cristina Serchas mi povas dire al vi che ci havas rubricon pri flagoi, mondai flagoi en un amico,
So se vi hava speciala in demando in bon volo fari al sci che ci rispondo se ne un amico che ci anche oberti il libro per flagoi. No, ma anche se vi avas curiosaggio i privi ai flagoi che hai alia informo bon volo sendo al mi bon volo sendo gin al mi che mi collectus che hai e doni fare nova nel dono del de mio libro con via i nova informo in. Yes, c'è anche questa buona idea. Che anche si vuole sverti libro un pri heraldico. Heraldico. Dire in la itala lingua mi jam verkis. Oh, buono. Lo traduci, traduci. Traduci. Vedi, Alessandra Elpis, Elpis yes. Min. Yes. Cristina, jam ne plus estas tempo, mi pardonas, pardon petas, no. Ni comienzis.